Tere! Keskkonnasaade Jälg on taas teie ees, et avada uute nurkade alt meie vette lõputuid saladusi ja meie metsade nutikat majandamist. Täna vaatame, millise jälje jätavad need väikesed olendid, kellel jalgu polegi ja kuidas paneb küttekulude järsk ja võimas kasv ühe noore metsamajandaja loominguliselt tegutsema. Mõnusat teekonda, metsa ja merepõhja! Kütteperiood on täies hoos koos kõrgete energiahindadega. Ka halupuud, küttepuud pole sellest hinnarallist pääsenud. Kellel on oma isiklik eramets, sellel võib olla naeratus huulil, sest et küttepuud tulevad tema oma isiklikust metsast. Risto ja tema isa Aavo on küll linnainimesed, aga toimetavad esivanemate maadel. Metsatükki on neil kokku 4,5 hektarit ja väga erinevate puistutega. Isa ja poeg käivad metsa hooldamas ja enda tarbeks küttepuid tegemas. Sobivaid tüvesid on metsaveerel oma jagu. Täpselt siia saama. Täpselt siia püüa saada. Täpselt sinna ma küll ei saa. Ma saad küll, on rahu. Läheb, kus ta läheb? Ei, vaata, vaata. See väga just läheb. Vaata, ma proovin, kas ma saan. Proovi siin pakku peal. Parema pakku peal selle selgule pihta. Jah. Jah. Läheb siis see kord. Küttepuud saadakse kuusikust, mis jõudis nende perekätte 6 aastat tagasi. 60. aastatel istutatud mets oli paras padrik, kust jala läbigi ei saanud. Kui meie selle metsa nagu saime, siis oli see, et see puud olid siin risti rästi. Kõik need pisiksed maha kukud. Et kui ma lastega hakkasin siin käima metsas, siis kõik olid niimoodi. Kaksid käia ei saanud. Ja siis tehti see väike arvendus ära enne, nii see katiks tegema. Et see oligi see näide, et kui metsa ei majanda, siis on kõik risti rästi. Muusikuga on Ristol omad plaanid ja eesmärk on isa istutatud metsatükis kunagi siiski ka lageraiet teha. Selleks aga, et kasvaks kvaliteetne palgipuu, on nüüd esimene ja seni ainuke harvendusraie kuusikus ka tehtud ning seda alles mõni aasta tagasi. Harvendusraiega on metsa alles jäetud ainult elujõulisemad tüved, haiged on maha lõigatud ja küttepuudeks tehtud. Ja need küttepuud, mida me praegu lõhume, tegelikult ongi näiteks mingi haigepuu või maakukkund puu ja nii-öelda jäänused. Et me ei lõika head materjali nii-öelda küttepuuks. Et näiteks sel puul võis olla näiteks mingisugune tüvemädanik allosus. Ülevalt on ta korras ja me saame teda kasutada. Et me ei pane ikkagi palki ahju. Nüüd seoses selle küttepuude hinna ülesminekuga, kas see harvendusraie või selline hooldusraie, see vist tasub juba ennast kuidagi viisi ära ikka või tasub jännata sellise asjaga? Praegu vägagi tasub. Mina linna inimesena küsin lolli küsimuse, et miks te ei osta küttepuid Statoilist? Seal on väga lihtne, sõidad autoga ette. Ja lihtne on küll, aga see on esiteks kordas kallim, sest et võrguspuu on juba ise kallim. Ja kuna meil on mets olemas, siis miks me peaksime ostma, kui saab ise eda teha. Ja me saame niimoodi oma talvevarud ise täiendada. Põhiline asjaaja ja metsatükkide juures on siiski poeg Risto, kes õpib hetkel ka metsandust maaülikoolis. Isa Aavo on aga nõu ja jõuga kõige juures abiks, et hoida korras esivanemate pärandus. Ja mida te siis koos toimetate või tema ütleb ja sina teed? Ei, no ikka põhimõtteliselt, jah, tema nagu mõtleb ja teeb ja siis mina siis nagu... Viidel? Jah, aitan nii palju, kui ma saan ja suudan. Aga temal on kõik nagu teeb dokumentid, mis siis maja siin maja maasjadega on.
ja toimetab ja... Kiusatust sul ei tekinud rauamehena ja automehena, et müüksegi kõik maha ja osaks ühe vägeva läikiva auto. Ja, kui ma selle sain enda kätte ja see nagu vormistati minu nime peale, nii sellest ajast on üks, ma ei tea, üks 50 inimest on vähemalt helistanud. Ma ütlesin, et, no, et müüge ära. Ja. Kõik need kinnisvaram maaklerid ja värgid, et ma ütlesin, et kui te mulle miljonit ei maksa. Ja siis sealt hakkame rääkima. Ja. Kui te ei maksa, siis lõpetame juttu ära. See ajas neid tuju kindlasti väga annaks. Miks ei palju, miks ei palju. Just siin kohal tuleb abiks Erametsakeskus, kelle kodulehelt leiab infot puiduhindade kohta. Juba aastaid on Erametsakeskus teinud ülevaadet, kuidas puiduhind ajas muutub ning jaganud seda teavet ka metsaomanikele. Kindlasti on iga metsaomanik kokku puutunud sellega, et talle helistatakse ja kohe-kohe on metsas kõik halvasti, kohe ollakse kõrval, raie on vaja kiiresti ära teha ja tegelikult ei pakuta väärilist hinda. Ja see hinnainfo tegelikult aitab teadlikul metsaomanikul, kes on natukene kursis ikkagi selle metsa majandamisega, ennast nagu kindlamini tunda, et kuidas hinnad liiguvad ja mis moodi see turu olukord parasjagu on. Risto on aga MTÜ ühinenud metsaomanikud liige ja kuulub ka metsaühistusse. Metsaühistuid on üle Eesti kokku ligi 30 ning sealt saab alati nõu küsida, kui vähenegi mure metsaga seoses tekib. Kuna Risto ise on metsaasjadega kursis, siis nõuda küsinud ei ole. Kuid metsaühistu kaudu on ta saanud Erametsakeskuse pakutavaid toetusi istutamiseks, puude laasimiseks, kuusiku hooldusraieks ja ka üraskipüüniste soetamiseks. Üraskite poolt kahjustatud puitu saab samuti edukalt küttena kasutada. Mul on mõni näidata või? Jaa, see on üraskipüünis. Ma ei tahaks küll tema nahas olla. Ja miks ta nii suur on? Põhjus on selles, et kui ürask lendab, siis, siis ta tapab seda sihtmärki võimalikult hästi. Ah, raip on veel lendaja lind, jah? Jaa, ürask lendab siis kilomeetreid ilusti. Aa. Ja siis sisse käib siis feromoon, seda mul praegu kahjuks kaasas ei ole. See on siukene väike kotikene, mille sees on siis lõhnaine. Ja see lõhn siis meelitab üraskit kohale. See lõhn siis imiteerib kahjustatud puu lõhna. See on nagu kalapüünis või võrkpüünis. Ja välja enam ta ei mõista. Siit tulla. Lähevad sisse, kukuvad siia alla. Siin all on koguja. Aha. Ja välja enam ei saa. Tegi vana üraskit ei ole mulle näidu. Ei ole. Ei ole. Ei ole. Ja sa siit koorealt ei mõista mõnda mulle välja nokida. Ma pole vist näinki õieti silmaga. Ei ole praegu. Mul ei ole välja neid nokkida, sellepärast, et ma olen kõik need ära püüdnud. Aga mis sa pärast, kellele sa annad, kanadele või? Hävitame. Hävitate, põletate. Ja, põletame ära. Erametsakeskus pakub päris mitmeid asju veel peale selle, et ta toetusi jagab. Meil on hea kontrollisüsteem. Pakub ta tegelikult nii koolitusi, infot, kui ka on arendanud välja metsanduse tugisüsteemi, mille siis kaasabil saab kas noor või alustav metsaomanik väga hästi oma metsi korrastada ja hoolt kanda selle eest. Rääkides veel Risto tulevikuplaanidest, tuleb peatus teha ka kaasikus. Risto enda sõnade järgi on perele kuuluv kaasik just kui pensionisammas. Siin ma olen siis teinud valgustusraiet, näha ka tegelikult puude laasimist. Puudel all osas ei ole oksi, need on ära lõigatud. Mis tarvis see teha on? Kui me vaatame vineeri poes, siis vineeril ei ole oksi sees. Eriti kvaliteetsel vineeril. Eriti kvaliteetsel vineeril. Või pealist pinnal. Nüüd kui me lõikame need oksad sealt ära, siis see aeg, kui me selle maha võtame, tekib oksa vaba puit. Aha. Puit on oksaga, aga lihtsalt selle väliskihis on palju rohkem oksa vabadust. Ja me saame sealt väärtuslikust spooni ja see omakorda on kallim. Jaa. Kallim puit. See on samamoodi, me tõstame metsaväärtust. Kas noorele metsamehele tänapäeval Eestis tööpakkumisi jätkub või? Tööd kindlasti on. On, jah? Kindlasti on. Üle Eesti? Üle Eesti. Kindlasti tuntakse puudust oskustöölistest.
et just sellised head metsamehed, kes oskavad harvesteri või forwarderi juhtida või siis valgustusraiet teha. Mm-hmm. Et see, kes kontoris istub või teeb mingit paperitööd, neid on praegu küll. Aha. Et pigem ikkagi oskustöölisi on väga vaja. See suur hall minu selja taga peidab endas hulgaliselt saladusi. Mis aga ei ole saladus, on see, et inimese tegevus mõjutab iga ruutmeetrikest loodusest, kuhu meie sõrme taga ulatavad. Täna on Mereinstituudi teadlaste huviorbiidis veekeskkonna seisund Greta Grundi madalikul. Täpsemalt valmistutakse välitöödeks, kus kogutakse vajalikud veeproovid, mille analüüsimiseks rakendatakse uudset eDNA meetodit. See Greta Grund on määratletud nagu merekaitsealana ja nüüd sellega seoses on seal siis nüüd praegu käimas üks uuring, kus siis hinnatakse nii merepõhja elustiku elupaiku kui ka siis proovime sealt eDNA kaudu tuvastada võõrliike. Tega me ei tea, kas neid seal võõrliike on, aga nüüd on meile kättesaadavaks osutunud selline meetod, mille kaudu on võimalik saada siis noh, sellist nagu eelaimdust isegi nendest liikidest, mida on hästi vähe, mis nagu muidu tava võrkudesse või tava püügivahendisse kinni ei jää. Ehk siis kogu aeg, kui me tegelikult meres oleme, meie ja kalad ja kõik muud igasugused molluskid ja tüübid ka, bakterid, jätavad siin oma DNA-d. Jah, noh, nagu iga organism eritab endast erinevaid noh, asju, aineid ja noh, seal lukas ka siis DNA-d. Ja see DNA-d, seda on võimalik siis tänapäevast meetoditega siis määrata. Parem seda teha ei saanud, see praegu seda saab teha. Kindlasti on siin neid elukaid, kes me teame, et siin elavad, aga mis võõrlike siit kahtlustatakse, et võib leida? Noh, kuna Greta Grund on selline huvitav koht, on keset Liivi lahte. Ta on tegelikult lähemal Lätile kui Eestile. Ja. Siis varasematel uuringutel me oleme tähele pannud, et seal on väga tugev näiteks Taugava jõe mõju. Asu. Ja no Riia linn ja Riia sadam on selline ka suur nii-öelda rahvusvaheline sadam, et sealt kaudu võib tulla igasuguseid asju, noh, mis nagu muidu Eesti vettes välja ei löö. Et noh, varasemalt on sealt leitud noh, nii mageveliike, noh, mis tellised tegelikult keset merd ei tohiks olla. On ju. Selles võõrliikidega see on üldse selline hästi kuum teema praegu, on olemas sellised nimekirjad liikidest, mis on siis nii-öelda noh, punane nimekiri, mida ja. Siis nagu... Kindlasti ei tohiks olla. Kindlasti ei tohiks olla. Noh, muret teevad just need, mis on nagu tulevad siia noh, kaugemalt, mis on nagu... mis on eriti sellised agressiivsed ja noh, neid tavaliselt, need tulevad tavast inimese abiga. Ja noh, kuidas tulevad noh, meres reeglina siis laevandusega ja noh, see tänapäeval ongi see kõige suurem nii-öelda võõrlikide alliks. Tegelikult seda uuringut ei tee ainult siit Ruhnualt Greta Grundilt, vaid ka Pakrilt. See töö sisaldabki kahe ala nagu kirjeldamist. Üks on siis Greta Grund ja teine on siis Pakrite ümber, et mõlemal juhul on tegemist sellise looduskaitsealaga, tuuraalaga ja siis noh, mõlemal juhul on, ütleme noh, seal Pakrite puhul on veel lisaks on see suur sadam kõrval, siis seal on veel see ankrualade teema, ehk siis seal me noh, saame seal ka selles kontekstis seda nii-öelda asja kirjeldada. Jah, seal me olime eile, terve päeva kulutasime seal nende samade eDNA proovide kogumiseks ja noh, need muud tööd merepõhja kirjeldamiseks, need on juba tehtud suvel. Nii Pakri kui Greta Grundi alad kuuluvad Euroopa Liidu ülesesse Natura kaitsealade võrgustikku ja sealse merekeskkonna seisundit jälgida on lausa riiklikult oluline. Käesolev uurimisprojekt ongi osa laiemast keskkonnaseire programmist. See Natura võrgustik on selline üle maailma üks kõige suuremaid võrgustikke, kus on siis samadel alustel moodustatud kaitstavad alad ja kaitstakse põhimõtteliselt Euroopa mõistes kõige tähtsamaid elupaiku ja liike ühtsetel alustel. Noh, igal riigil on oma mingid nüansid loomulikult, mis ühes või teises riigis paremini toimib.
Ja kui vaadata pragmaatilise poole pealt, siis on meile tähtis muidugi ka see, et kui me kaitseme üleeuroopalisi väärtusi, siis tegelikult saame me ka üleeuroopaliselt nende näiteks taastamiseks või hooldamiseks üleeuroopalisi ressursse kasutada. Ja kindlasti ka uuringuteks. Ja ka uuringuteks loomulikult, jah. Ühelt poolt on meil nii-öelda bürokraatireeglid, et ka bioloogilise mitmekesisuse strateegia ütleb, et me peame oma kaitsealasid laiendama 30% pindalast. Seal hulgas ka Läänemerel on võetud uus eesmärk, et aastaks 2030 peab olema merekaitsealade võrgustik 30% Läänemere pindalast. Ja seetõttu iga riigi panus nagu on oluline. Et Eestis on praegu kaitsealased, kui võtta territoriaalmere piiriga, siis on meil 27% merealast kaitseal, kui võtta majandusvööndi piiriga, siis 18%, nii et selles mõttes meil veel arenguruumi on. Aga kõige tähtsam on ikkagi see, et tagada liikidele nii-öelda rohekoridorid, mida mööda nad saaks liikuda ja et nad saaksid paljuneda, kus neil vaja on, et nad saaksid kasvada, kus nendel õige koht on, et neid siuksed olulisi elustiku jaoks olulisi mereelupaiku me peame kaitsma. No, need alad on ju tegelikult juba jupp aega kaitseal olnud. Miks see oluline on? Sellepärast, et nad võeti küll kaitseala juba aastaid tagasi, aga peale esialgse inventuuri tegelikult hiljem neid enam uuritud ega seiratud ei ole. Selles sõttus me ei tea, mis seal praeguseks toimunud on. Et meres ju pidevalt toimuvad muutused, kliimamuutustega lisanduvad võõrliigid, kes tekitavad palju kurja. Nii et see, mis me kunagi kaitseala võtsime, me peame nüüd kontrollima, et kas need, kõik need väärtused on seal ilusasti alles veel või on midagi juhtunud nendega. Hommikul Greta Grundi mereala poole teele asunud teadlased naasevad kõiguste sadamasse Saaremaal. Nende 8 tundi kestnud tööpäev sügisesel merel kandis vilja, sest kogutud on 20 ämbritäit vett. Selliste ämbritega tulid Georg ja Hanna täna mere pealt tagasi ja siin peaks olema 3 liitrit vett. Ja nüüd esimene samm on siis see, et me läheme nendega siia kõiguste laborisse. Siin need filtreeritakse ja siis saadetakse need proovid Tartusse juba edasistele uuringutele. Iga proovi jaoks on siis eraldi komplekt. See on nüüd siis selle proovi see kõige tahtsama. See on nüüd see põhiline asi, jah, siis see filter, mis läheb pärast analüüsida. Okei. Ja siis see on nüüd see, mis sellest VM-rist tegelikult Tartusse viiakse? Jah, see ja siis pärast siis paneme siia siis fiksaatori sisse ja sulgeme. Aha. Ja siis omakorda veel pakime ära. Nüüd hakkab siis kõige tüütum töö. Kui see on nüüd 60 milliliitrit ja kui ma tahan siit liitri läbi pumbata, siis see tähendab seda, et ma pean seda sama protseduuri tegema 17 korda. Ühe ainsa prooviga. Tuleb sul ikka keegi peale minu ka veel appi? No ma loodan. See on täiesti kindlasti kõige esimene DNA proov, mida ma oma elus ise võtan. Ma isegi ei tea, kas ma neid andnud olen kunagi. No, ütleme nii, et närv on ikkagi sees, sest nüüd see liiter vett, mis ma sellest filtrist läbi lasen, ma ei tea, mis loomad kõik on selle vee sisse oma jäljakese jätnud. Ja väga tähtis on, et minu enda DNA sinna sisse ei saa satu. Kui veeproovid on läbi filtrite pumbatud, spetsiaalse lahusega fikseeritud ja korralikult ära pakitud, viib teekond juba järgmisesse laborisse taastuvate loodusvarade teaduskeskuses. Veeproovid on nüüd jõudnud Tartu laborisse ja siin siis selgitatakse välja, kui palju elusorganisme nendes veeproovides siis, ma ei tea, elab ja on või on lausa läbi käinud või? Just. Praegu avaveeproovidega ma veel ei tea, aga muugas tehtud tööd näitasid meile, et me saime üle 180 liigi, mis tähendabki, et sa filtreerid selle vee sinna filtrile ja see annab meile info siis nende liikide kohta, kes siis selles piirkonnas on olnud ja aeg või erinevad uurimised on näidanud ka seda, et kuskil maksimaalselt kuni 2 nädalat tagasi. Et näitab ta selle DNA jälge. Nii nagu inimene jätab endast tegelikult oma elutegevuse käigus igale poole jälgi. Sõrmejäljed, just nimelt väga hea võrdlus. Et niimoodi jätavad ka kõik teised organismid enda keskkonda jäljed. Et see ei pea olema ainult vesi, see võib olla pinnas, see võib olla õhk. Et ja meie neid jälgi püüame ja need DNA jäljed tulevadki siis väljaheidetest, süljest, naharakkudest näiteks, sugurakkudest, et näiteks kui kala ujub vee keskkonnas,
siis no, iga selle liigutusega ta ikkagi natukene enda näiteks nahast või liimast annab, jätab endast nii-öelda selle jälje maha. Ja meie asi siis ongi nii-öelda need jäljed kinni püüda. Et esimeses etapis on vaja siis sellest samast filtrist, kuhu see DNA on kinni püütud, on vaja see DNA sealt lahti saada. Et praeguseks on enamjaolt kasutuses sellised nii-öelda tööstuslikult toodetavad eralduskitid, kus on siis juba tegelikult kõik need etapid läbi mõeldud, et meil on tegelikult valmis lahuse purk. Me paneme selle lahuse sinna peale, filtri sisse, ja siis ta läheb raputamisse ja seal lahuses on juba sees kõik see, mis aitab selle DNA võtta filtri küljest lahti ja mis veel olulisem, et ta aitab võtta selle DNA välja siis nendest rakkude seest, millega ta seotud on. Ja te tunnete need DNA ahelad siis kohe niimoodi silma järgi ära või kuidas te neid määrate selles mõttes, et no, kui mul tuleks näiteks nimetada praegu 180 erinevat loomaliiki, ma kardan, et ma vist jääks hätta. Ma arvan, et enamus inimesed jäävad hätta, et see tegelikult ongi üks selle sama metoodika suuri tugevusi. Et meie siis saame tegelikult niimoodi, et on olemas rahvusvahelist andmebaasid. Et kõik inimesed, kes töötavad DNA-ga ja nad midagi sekveneerivad ehk järjestavad mingi liigi DNA ära, siis nad kannavad need andmebaasidesse. Ja seda tehakse igal pool maailmas. Et see ei ole nii, et meil on siin Eestis oma andmebaas ja Ameerikas on oma andmebaas. Et see on üldine. Siis me sisestamegi enda selle järjestuse sinna andmebaasi vastu. Ja siis me saame sellele ligile anda ka vastused. Mis siis nagu edasi saab? No, nüüd on määratud seal 180 erinevat liiki. See info annabki meile siis teada, et kas antud piirkonda on näiteks sattunud mõni võõrliik. Mm-hmm. Et kui me saame selle võimalikult varakult teada, siis on meil võimalik natuke rohkem ära teha, kui siis, kui see liik on juba täiesti kodunenud ja paljuneb meie keskkonnas. Et eDNA metoodikaga me saame katta lihtsalt suuremaid alasid ja analüüsida rohkemaid proove tegelikult nagu noh, väiksema ajakuluga ja väiksema rahakuluga. Jah, meil endal ka huvitav, et mis sealt välja tuleb. Eksperimendi puhul ja selliste mõtmiste puhul on alati niimoodi, et midagi ikkagi see tulemus näitab. Isegi kui me ei leia sealt ühtegi võõrliiki, noh, siis... Siis saab ju ainult tänulik olla. Siis saabki nagu öelda, jah, et noh, ei ole järelikult. No. Järelikult on suurepärane olukord. Just. Pole vahet, kas sa hooldad metsa või ujud lihtsalt läbi vee, mingisugune jälg jääb sinust ikkagi maha. Astu siis juba parem nii, et sind ümbritsev sellest võimalikult palju võidaks. Järgmise nädala saates pusime kirgikütva kaugsoojusjaamade puslekallal. Kohtumiseni!